Kadokave Karbi Anglong arat mate Karbi akhei aphan isi ahirjume mate ningkan hini kardom pilo, kardom. Lasi neli recho ahin pen Karbi Anglong arat mate Karbi akhei arat aphan isi ahirjume kehangpi mate isi ahirjume kehangpiji abang ke lapulo. Lasi pining aningkan mate pining ningkan 2024 abang ke pini Matijong chiklo 31 lo, lasi kejutsi chiklo tarik lo pini ke. Lasi Ingraji pen pulote, areng lok pen pulote, penap ke ningkan kimi lo. Lasi kadokave arat aphan ta non kevangji aningkan ansose itum rengdok rengni pen, itum ron mei avepin pen rengdok rengni kosonsi kedo longji ma aphan abang ke itum recho ahin pen sitame itum ahirjume anam angno itum ahirjume hanglo. Lasi lason athaksi non kevangji itum Karbi Anglong arat itum Honghari atum sitame non tarik 5 ke Rongker lo. Lasi laso Rongker abang sitame itum bang sorkar pen kapathikpon, lake non Arkoi tarik 5 si bang pathikponlo. Lasi kadokave laso a-Rongker sitame neli recho ahin pen itum mesen me-et pen laso Rongker dak kechunji aphan ke neli ahirjume hangpilo.